Hola, mi nombre es Julia Martínez y hoy les hablaré sobre la auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca es la técnica de exploración física, la cual consiste en escuchar los sonidos generados por el corazón. Esto se lleva a cabo mediante un estetoscopio. El objetivo de esta técnica es evaluar el ritmo cardíaco, los sonidos normales o patológicos y detectar las posibles alteraciones que puedan indicar alguna enfermedad cardíaca presente. Para realizar una adecuada auscultación, se deberán determinar áreas o focos específicos del tórax, donde los sonidos cardíacos son mucho más audibles. Cada vez que los escuches en dichas áreas o zonas, te van a indicar cómo se encuentra la función de cada una de sus válvulas. En el primer foco, denominado aórtico, el cual está representado por el color rojo en pantalla, se encuentra en el segundo espacio intercostal con la línea paraesternal derecha. Aquí se escucha lo que sería la aorta descendente. El segundo foco, denominado pulmonar, está identificado con el color azul en pantalla. Este está ubicado en el segundo espacio intercostal, al igual que el anterior, pero con la línea paraesternal izquierda. En este se escucharán los sonidos de la válvula pulmonar. El tercer foco, denominado aórtico accesorio o de ERP, está representado en pantalla en color azul. Este se encuentra por debajo del foco pulmonar, en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En esta área se caracteriza por permitir apreciar de mejor manera los fenómenos acústicos de los valvares aórticos, los cuales pueden provocar alguna alteración como estenosis o insuficiencia aórtica. El cuarto foco es denominado tricuspidio. Este está representado por el color verde. Este se encuentra ubicado en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. El quinto foco es denominado mitral. Este se encuentra representado en pantalla con el color naranja. Este se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular, donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral. Para continuar con lo que es la auscultación cardíaca, debemos tener presente el reconocimiento de los sonidos cardíacos. Tenemos una clasificación de sonidos cardíacos normales y sonidos cardíacos agregados. Los sonidos cardíacos normales serían el primer sonido cardíaco denominado S1 y el segundo sonido cardíaco denominado S2. Los sonidos agregados vendrían siendo lo que es el tercer y cuarto sonido cardíaco. El tercero será denominado S3 y el cuarto será denominado S4. El primer sonido cardíaco denominado S1 se encuentra representado en pantalla de color rojo. Este indica el comienzo de la sístole. Este sonido resulta del cierre de las válvulas auriculoventriculares, que serían la mitral y la tricúspide. Aquí es cuando el corazón se contrae y expulsa la sangre que tenía contenida. La cadencia o ritmo de este sonido se percibe como un loop. El sitio o área de auscultación es el foco mitral o el foco tricúspidio. El segundo sonido cardíaco, denominado S2, representado en pantalla en color verde, indica lo que sería el final de la sístole y el comienzo de la diástole. Este sonido se asocia con el cierre de las válvulas semilunares, que serían la aórtica y la pulmonar. Esto sucede cuando toda la sangre que tenía el corazón terminó de ser expulsada y vuelve a llenar para iniciar un nuevo ciclo. El área de auscultación sería el foco pulmonar o aórtico, y la cadencia o ritmo de este sonido se percibe como un dub. Estos dos primeros sonidos se escuchan en todas las personas. La unión de estos dos sonidos, del S1 y el S2, se consideran los sonidos normales y sonarían con un ritmo de la siguiente manera. Más o menos sería un loop dub, loop dub, loop dub, loop dub. El tercer y cuarto sonido, denominado S3 y S4, no son originados por cierre de válvulas, sino por una interrupción del flujo natural de la sangre. Estos sonidos se originan por la vibración como consecuencia de la desaceleración súbita de la sangre. Estos sonidos siempre serán diastólicos porque se ubicarán en la diástole, ya sea al final del S2 o al inicio del S1. El tercer sonido cardíaco, denominado S3, se encuentra representado en pantalla de color naranja. Este ocurre en el llenado rápido del ventrículo, es decir, cuando la aurícula pasa toda la sangre que contiene al ventrículo. Se escucha en la fase temprana de la diástole, justo antes del S2.
El S3 puede ser fisiológico cuando sucede en niños, embarazadas o personas menores de 35 años. Se producen en este tipo de personas ya que en ellos el gasto cardíaco es mucho mayor, lo cual distiende al ventrículo y esta extensión es lo que provoca este tercer sonido. También puede ser patológico cuando se presenta en personas mayores de 35 años, ya que puede estar presente debido a cualquier alteración como una insuficiencia cardíaca o por una miocardiopatía dilatada. En resumen, el SC3 patológico puede ser una vibración de la pared ventricular por una dilatación debida a una sobrecarga de volumen. Básicamente es producido por una circulación rápida de la sangre o porque hay mucha sangre. El cuarto sonido cardíaco, denominado S4, se encuentra en pantalla representado por el color amarillo. Este siempre será de origen patológico y sucede antes del S1, al final de la diástole. Ocurre en la fase de llenado activo del ventrículo, es decir, cuando la aurícula se contrae para pasar su sangre remanente al ventrículo. Este sonido se produce porque las paredes del ventrículo se encuentran rígidas. El ventrículo cursa con una distensibilidad reducida porque se encuentra hipertrófico. Este sonido puede presentarse debido a una hipertensión arterial crónica, una estenosis valvular pulmonar, una estenosis aórtica valvular o por miocardiopatías hipertróficas. En resumen, el S4 se produce por una vibración de las paredes rígidas, por hipertrofia ventricular, debido a una sobrecarga de presión. Cabe mencionar que este cuarto sonido no se oculta en personas menores de 50 años. Estos dos sonidos agregados o adicionales, denominados S3 y S4 anteriormente ya descritos, se ocultarán en el ápex del corazón o en el foco mitral. Para una mayor facilidad a la hora de la auscultación, el paciente deberá estar en decúbito lateral izquierdo, ya que en esta posición el corazón se acerca a la pared del tórax y se puede auscultar de mejor manera. La cadencia o ritmo de estos sonidos, que sería entre el primero, segundo, tercer o cuarto ruido, se reconoce como un galope auricular o ritmo de galope, ya que el sonido producido es similar al galope de un caballo. Este sonaría de esta manera o similar a esta.